Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest. Hola, me llamo Francisco y os voy a hablar del oso panda. El oso panda es un animal vertebrado de pelaje blanco y negro. La familia del oso panda se desplaza por tierra y se alimenta de fruta espesa y casi siempre come caña de bambú. Habita en los bosques montañosos. Se caracterizan por ser montañosos y se protegen entre árboles o en cuevas. Está en riesgo de extinción por la forestación del bambú, que le sirve de alimento, y el cambio climático. Las causas de su desaparición son la caza furtiva, la tala de árboles y la desaparición de su alimento, que es el bambú. Hay un oso panda que está en un árbol descansando. Aquí hay dos osos panda comiendo caña de bambú. Aquí hay un oso panda escondiéndose, no sé. Y aquí hay un oso panda tumbado en el árbol. Y aquí está la huella del oso panda. Y aquí hay dos osos panda bebiendo agua. Caña de bambú. Qué mono. Y aquí dos osos panda. Ya está. Give him tulips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Sandman, I'm so alone. Don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream. Hola, soy Juncal y os voy a hablar de un animal en peligro de extinción, el koala. El koala es un animal vertebrado y es un mamífero. Características físicas: pesa entre 5 y 50 kilogramos, longitud 78 centímetros. Es gris y blanco con el hocico negro. Es herbívoro, come hojas de eucalipto. Anda a cuatro patas y también trepa. Vive desde las islas costeras con altos eucaliptos hasta los bosques de bajos árboles. Causa de su desaparición: es uno de los animales más atractivos del mundo y por eso lo cazan. Es una especie australiana. Es que prohíban cazar por su zona y que no corten los árboles de eucalipto. Estos son dos koalas como besándose y uno tiene una hoja de eucalipto en la boca. Esto es una madre y su hijo lo tiene encima. Parece más grande. Y esto es un bebé koala que está mirando como a la cámara. Esto es un bebé, creo que recién nacido, en unas manos de un señor. Y estas son una familia como haciendo el tren del... Y ya está. Bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him the word that I'm not a rover. Then tell him that his lonesome nights are over. Sandman, I'm so alone. Don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam. Oh, Mr. Sandman. Hola, me llamo Dayan. Voy a hablar de un animal en peligro de extinción que se llama gavial ganges. Es vertebrado,
Pertenece al grupo de los reptiles. Características físicas. Tiene 110 dientes, no pueden andar por la tierra, se desplaza a 4 patas y corriendo. Mide entre 3,5 metros o 4,5 metros. Y solo encontré algunos ejemplares que miden 6 metros. Pesan entre 120 kilos o 281 kilos. Se han encontrado algunos ejemplares que pesan más de 600 kilos. Se alimenta, cuando es chico se alimenta de animales invertebrados, por ejemplo las ranas. Y cuando son grandes se alimentan de mayormente pescado. El hábitat es en los ríos de agua dulce, en Pakistán, Nepal y la India. Causa de su desaparición hay sequía, y entonces eso es lo que provoca que los ríos se sequen y los cocodrilos, como no pueden andar por la tierra, pues se mueren o los matan con su carne para venderlos, con su piel hacer botas, zapatos, carteras, bolsos. Están en peligro de extinción porque le roban sus huevos. Aquí está un cocodrilo, como tiene la sangre fría, pues ha salido un poquitín a la tierra para calentarse. Aquí está un cocodrilo como saliendo del hocico. No veo. No es un cocodrilo cualquiera porque tiene el hocico como estrecho. Aquí hay un cocodrilo con un montón de crías. Pueden tener entre 20 huevos o 100 huevos. Aquí hay un cocodrilo entero. Y es cazando una anguila. Un montón de cocodrilos. Y una cría. Bueno, sí. Hombre, la cría. Aquí está el esqueleto. Aquí hay un cocodrilo en el agua. Mr. Sandman, Yes? bring us a dream. Give him a pair of eyes with a come hither gleam. Give him a lonely heart like Pagliacci, and lots of wavy hair like Liberace. Mr. Sandman, someone to hold, would be so peachy before we're too old. So please turn on your magic beam, Mr. Sandman. Hola, soy Irene y os voy a hablar del panda rojo o panda menor. El panda rojo vive en el sur de China. Vive en los bosques templados y en zonas altas. Es omnívoro y mamífero. Quedan 2.500. Tiene el pelo corto y rojizo. Tiene la cola larga y las patas delanteras cortas, por eso tiene una peculiar forma de andar. Comen huevos, pájaros, insectos y mamíferos pequeños. Se pueden ver en los zoos de Norteamérica y Europa. Están en peligro de extinción porque los cazan por su piel y les rompen la casa. Aquí hay un panda rojo en un zoo. Aquí es donde viven. En China, En el sur de China. Sur, no todo China. Aquí hay 2 pandas rojos. Esta será la madre y este el hijo. Aquí hay un panda rojo en un árbol, en un tronco. Aquí hay un panda rojo. Parece que está durmiendo.